Kua heke iho te kaiārahi o te Rōpū Reipa a Phil Goff rāua ko te kaiārahi tuarua a Annette King. Ahakoa kei raro rawa a Reipa e putu ana whai muri iho i te rā pōti, i hui tonu rātou katoa i roto i Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei, ki te whakarite i te ara whakamua. Nā, ko te pātai ia e rere ana, mēnā rā ka whai niho a Reipa ki te whakatū i tētahi uri Māori hei kawe i a rātou ki te kōwhiringa pōti e whai ake nei. Hinga atu he tētē kura. I have announced to caucus that I will be resigning from the position of leadership effective from Tuesday, December the 13th, and likewise Annette King from her position as Deputy Leader. Ara mai anō he tētē kura. Engari ko wai pea tērā? A number of people have indicated that they may be seeking the positions of Leader or Deputy Leader. Kua tū te ringa o David Cunliffe. There are of course many very good senior members in the Māori caucus and I am looking to see Māori play a stronger, more visible role within the Labour line-up were I potentially in a position to do that. Nō reira, ko wai te kanohi Māori e whakaarotia ana? But I would say that I believe Nanaia is an extraordinarily trusted and talented colleague, as are others. Tērā tētahi mema Māori i tohua hei kawe i a Reipa ki Rāhou, heoi he rerekē te āhua o Shane Jones i te rā nei. Personally pained that we've lost Kelvin, Stuart Nash, Carmel, and really we've got to delve deeply into why 3 out of every 4 New Zealanders who cast a vote said we're unsound and unfit to govern. And I don't think that'll change until we deeply address those challenges. Kāore a Shane Jones mō te whai i ngā tūranga tumuaki, kāore hoki ia i hiahia ki te tautoko i te tū a Nanaia Mahuta. E meatia ana kei te tautoko kē ia i a David Parker, tētahi atu o ngā kaitono. Look at the six or seven people who are no longer back, they were all, they, they were all um, friends of mine. And like I said on TV, I, I went to St Stephen's School and one thing I learned there was how to bloody count. Ka heke iho a Phil Goff rāua ko Annette King hei roto i ngā 2 wiki e tū mai nei. Jasmine Pearson, Te Karere. Kia ora anō, ko Nanaia Mahuta tētahi o ngā kaitono i te tūranga tumuaki tuarua o te Rōpū Reipa. Me whakawhiti atu tātou inaianei ki a ia, tēnā rā koe Nanaia. Kia ora Scotty. Nā te aha koe i pīrangi ai ki te tono i te tūranga nei? Oh, nā runga i te mōhio, ā, kua noho ngoikore te tokomaha o ngā whānau Māori, kua kitea, ā, te āhua o te kōwhiringa pōti, ā, kua mōhio katoa, ā, mātou nā toimahatanga kei runga i ngā whānau Māori, ā, kua whakaarohia me whakatakoto āku pūkenga kei mua i te aroaro a Reipa, mā rātou hei whakaarohia mena ka taea e au. Mm, ka rawe. Ko wai te hunga tautoko i a koe? Ā, ko wai ka mōhio? I tēnei wā ka haere kei waenganui i ā mātou nei ā, caucus, ā, ki te whiriwhiringa whakaaro e pā ana ki te whawhai nunui, ā, ā tērā kōwhiringa pōti, ā, he maha ngā kōrero kua pupū kei waenganui i a mātou mō, ā, tērā o ngā whawhai kei mua i a mātou. Mm. I kōrero koe mō ō pūkenga i mua tata ake nei, he aha ō painga, ō pūkenga rānei e whai hua ai te rōpū otirā te iwi Māori I tāu noho hei tumuaki tuarua? Well, kua mōhio koe, Scotty, ehara te kūmara e kōrero mō tōna reka. Ko te mahi nunui a Reipa kia hono atu ki ngā hāpori katoa o te motu, kia whakatakoto kaupapa e pā ana ki ngā painga, e pā ana ki ngā kaupapa a Reipa hei whakapiki ake ā rātou hiahia. He whawhai nunui tērā. Kua kitea ngā, nā, nā Tūru nunui i riro ki a Nāhinara, ā, he, he nui te whawhai engari, nui te kaupapa i mua i te tangata kotahi, ā, koina te take ka tono atu a māua ko David Cunliffe e, i ēnei mahi, ā, kia wero atu ki a Nāhinara, ā, ki ngā, ā rātou kaupapa hei whakangoikore ā tātou nei whānau. Nō reira, ko kōrua ko David Cunliffe he hoa kōrua i roto i tēnei tono? Āe, koinā te tūmanako. Engari, ko te taiapa tuatahi me kī, mā ngā mema o Reipa hei whakaarohia mēnā e taea e māua aua tūranga hei kawea ngā kaupapa a Reipa kei waenganui i ngā hāpori katoa. Kei te tautokohia koe e ngā māngai Māori o te rōpū pērā i a Shane Jones, i pōhēhē ētahi ko Shane Jones kē tētahi ka tono i tētahi o ēnei tūranga, kei te tautoko ia i tāu tono? Ā, e tautoko ana ahau ngā mema Māori katoa kei waenganui i te Rōpū Reipa pērā ki a Shane, kua mōhio pai mātou, ā, ka noho kotahi ā mātou nei whakaaro i tēnei wā, ā, kia wero atu ki a Nāhinara kia, ā, kia whakatakoto kaupapa pai mō ngā whānau Māori, ngā whānau, ā, whānui o, o Aotearoa. Koinā. Mm. Ko te rautaki rānei tēnei Nanaia a Mahuta, ā, ā koutou a, a Reipa, e riro anō ai i a koutou ngā tūru Māori katoa? Kua waiho mā te hiahia. Ā, kua kitea te whakahokinga mai o te tūru a, a Te Tai Tonga, ā, nā runga i te kaha o, o, o Rino, ā, me āna, ā, whakaaro, ā, he, he huarahi anō, ā, hei whai, ā, e, e āna, ā, kaitautoko, ā, ki tōku nei whakaaro, waiho mā te hiahia. Mena, ā, he painga kei raro i a Nāhinara, tēnā pea ka, ka noho aua tūru ki, ki te Pāti Māori. Mena ka kore, kei, kei reira mātou a te Rōpū Reipa. Mm. Heoi anō rā, Nanaia, tēnā rā koe mō tō whakawātea mai i a koe me te mea nei, ā, kia kaha koe i roto i tēnei whai āu i roto i te Rōpū Reipa. Kia ora rā koe. Kia ora.